Amasan phat pha, phat hoi, phat loupi tah mai eimusah kit uva Pathen loupi thangvah in jo hen lang. Tujan phat a ithupi diu chu ahile Pathen lhacha ti ahi. Bible chang Matthew bung 25, chang 18 ahi. Sim pan te. Ahin talent khat sangpa vang chun achen, leikul a in apakaipa sum chu agasel mang tan ahi. I Bible theng sunga Pathen chang chu adin phattheiboh peh u hen lang. Sopi u le nao, nu le pa te, Christa thisan jal a ngailut insung mite ho, nang le kei hin mopohna lentah inei uve ti hi sumil kha diu hi thil chu aum tah ahi. Nangma Christian insung ahilou le, hita chu Christa Jesu nungjui chate hina dol a hi, lei mihing nahi a, ahilou le, lhagao hing, ahilou le Pathen hing houte chondol a, chon mipa minu, cha le nao nahi uva hichun, ibol diu hi mopohna inei u ahi ti hi seinom, mopohna. Pakai Jesun lhacha mi thum thulem asei ahin, hiche sum talent ahoppeh tan. Hiche talent thulem a asei ahoppeh na hin, talent ni apeh pan ni ma avei pungin, nga apeh pan jong nga ma avei pungin, chun sohpha nabol aphai tin, tahsan umtah nabol apha tauve. Nangma themcha khat chunga tahsan umtah nahin, keiman nangma tamtah chunga kapansah ding nahi. Napakai kipan alut tan atin ahi. Hijeh chun sim soh kit na hichun, cheng khat apeh pan vang Pathen sum chu tahsan umtah nahin, keiman nangma tamtah chunga kapansah ding nahi. Napakai kipan alut tan atin ahi. Hijeh chun sim soh kit na hichun, cheng khat apeh pan vang Pathen sum chu, hitichun leikhom sunga agasel mang tan. Chun alei ache chen phat ahung lhung tan. Leiset hinkho ahung bei tan. Eima ho jong Christa Jesu nungjui hin phat ahung chen, leiset hinkho ahung bei tan. O Pakai Jesu Christa, thulhem a nasei talent eipeh nau hi cheng khat hi nahi kha diu thil tijat ahi. Cheng khat neipa hin leikho sunga nasel mang tan. Hichea chun ipi soh tam iti a chun, ama hi panna bei, hiche soh panna bei hi polam muthim a, kot mun kal a gelna a che dingin thu ape tan. Hijeh chun u le nao, nu le pa te, lungthim gil tah in gel u hite, imopohna ho ikihet lou uva, ihet them thei lou, ipom them thei lou, isan them thei lou, amun nana ahung lhung teng, nehguhna mun, chonsetna mun a kona ikihei mang uva, tia chu italent ho hi igeldoh uva, chonphatna lama chu ikihei uva, hitia chu huhhing panpi ngai, nehguhna mun, chonsetna mun a kona ikihei mang uva, tia chu italent ho hi igeldoh uva, chonphatna lama chu ikihei uva, hitia chu huhhing panpi ngai, lhagao mang ding ho huhhingna hi toh loi loi lou uva chu, hitia chu talent cheng khat ahoppeh pa banga chu chan nei uva, tia chu hinkho, lei hinkho jong genthei, lhagao hinkho jong genthei ahi ti hi seinom ahi. Hijeh chun mopohna inei u hi ihet them thei lou Christian nahi kha a chun, nakigel nakingaito phat ahi. Eima ho ikihuhhing uva, ichateu, ijiteu jong ihuhhing nadiu ahin, mopohna lentah inei uve. Ivei pung u hinam, sumpi, athisan man lutah a eilhatdoh u hijeh chun, eingailut behseh jeh u chun, toh ding eipeh ho hi toh u hinam. itoh molso louva, lhagao mang ding khatcha lehcha jong nahuhdoh louva ahi chun, talent khat apeh pa, cheng khat apeh pa toh hin thakhat chana, hiche case dungjuiya hi nangma tan ding ahi ti hi sei nom. Hichun sopi u le nao te ho, lungthim gil tah in gel, mopohna nanei hi nasuhmil kha ding thil tijat um tah ahi ti hi. Nangma Jesu Christa hinna nei, Christian Jesu nungjui nahi a chun, namopohna hin het hih in. Bhutan gam a missionary a gathi jong chu ahi. Ahilou le gamdang a missionary a gathi. Amavang missionary loupi tah chu mopohna kihet them thei lampi hi. Hiche mopohna chu ipi ham tia chu, mihemte huhhing ngamna gam a puilutna, lhagao mang ding huhdoh, missionary loupi tah hi natoh hi ahi ti hi. Insah nen lhang lhagao mang ding, chan nao lhagao mang ding huhdoh ding ti hi seidoh nom in ahi. Tun lha pamol chom tah a thu kihilna ho, thu Pathen ngailou jouse phatthei eiboh peh.